E te iwi i tū te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau i ngā rangi whakatā nei e rua ngā rā, taku mōhio e 24 ngā kapa engari ko wai eke, ko wai ka haere ki te matatini o te kāhui maunga e mōhio ai tātou ki ngā whakautu ki ērā pātai kia tahure ake tātou ki a Pere Wihongi, autauā kapa haka, kaiārahi, kaiwhakaako i te Kapo angitū, Pere, mihi ana ki a koe, kua tae mai nei koe, ū-hū-hū. Kua tae whango mai, kua hoki whango mai. Mahi nui ngā rangi whakatāne e hoa. E ono ngā kapa, ka haere ki Te Matatini, ko wai mā, ko wai mā, kōrero mai. Ko te whare tapere o Tāmaki Makaurau kua tū maro hītararī i tēnei, i ēnei rangi kua hori, ā, tērā ia ko te taha tū o te rangi i Ā, tae tuaono mai, ā, ko ngā uri o te tohunga rā, Papa Hēmi rāua ko Whaingā, ā, kitea ko mau rākau, ā, i, ā, piki ki te taumata i mahuetia mai e tana pāpā, e Papa Hēmi, ana ko ia tētahi o ngā, ā, toa kaitātaki o Te Matatini tonu. Ā, nā reira kua tau tērā haepapa ki a mau, ā, me taku mihi ki a Te Tahatū e, ā, whakakanohi tonu nei i ngā mahi Mau rākau, ngā mahi o te whare tū taua. Me pērā ka tika. Tika tonu, tika tonu. He uri katoa ērā, ngā te whānau Titan o te whare tū taua, e tika ana kia whare tū taua te tū. Oh, he kounga tonu, nā reira kia mihia tērā tū āhuaranga. Heoi anō rā, ko ngā kanohi hou o tēnei rohe o Tāmaki Makaurau, ko te kapa o te tohunga nei, a Jeffrey Ruha, rāua ko Neti, me te tau hoki, tā rāua tau ki te tataki ā, i tō rāua kapa a Te Poho o Hinekahukura, ā, kāti i kawea mai ko te pou tūārongo, ā, o tō rātou whare, ā, koinā ko ngā mate i whakakanohitia mai e rātou, ā, ki runga i te atamira, anā, ko te pae whakaahua i takoto ki mua i a rātou, ā, koinā i whakakaha i a rātou. Nā reira, ka mihia, ā, ki te auaha me te ātaahua o ngā Taera, ā, i kawe nei i ngā maharatanga ki a Te Mātārae i Ōrehu, ā, ngā whakaaro ki a rātou, otirā te whakanui i ngā kapa tautōhito o Tāmaki Makaurau. Ana, ka whakawhiti atu ki tētahi o ērā kapa tautōhito, ko te rōpū Manutaki tonu, ā, i tae tuatoru mai i tēnei o ngā whakataetae kia mihia a Jonathan Whaikawa, ā, tērā o aku tauira o muri kua tino tupu nei tana māia ki te tātaki i tana a Kapa a i te tau nei. Otirā a Rēhia, a he kanohi hou, a me taku mihi a ki ngā pakeke o te rōpū nei, a Papa Anaru, a Wha Sean Tau, te pakari o te... He reira tonu a Papa Anaru. E ora tonu ana, ka mutu, e abs tonu ana te puku a Papa Anaru. Me atu, me atu ki a, homai tō puku Papa Anaru, koe anō. A ka mihia rāua, ko rāua aku tino a kaihaka o te tau nei, a whakatauira ana i te pakeke otirā, i te pakari a o te tū. A hoi anō rā, āe tika tonu, e toru ngā toa o te tau nei, ā, me te waimarie i tau ki a taku kapa o Angitū, ā, nā reira e tika ana kia mihia aku hoa haka, a katoa o Tāmaki Makaurau, a tūturu a o te kapa tautōhito, a o te waka huia. Waka huia, āe. Oh, tērā o ngā kapa o te waka huia, ā, i tōtō mai i ngā titonga waiata a te rangatira, a te tohunga, ā, rā a Ngāpō Wehi, otirā Nēna nō hoki, ā, te whaka, ā, hoki mai i ngā waiata tawhito, ā, e ora tonu mai ko tana wairua ki roto i te kapa nei, i te tau nei, i kitea tērā i roto i ā rātou kaihaka, otirā me mihi au ki te Aunties Club, ā, ki a Kura, ki a Tīria, ki a Rāwinia anō hoki, me te pakari o te tū. Ka rongo au i ngā wahine rā, ka kite au i ngā wahine rā, Ā, ka kotahi aku whakaaro, ā, ki ngā tau pakari o tēnei o ngā kapa me taku whakapono, kua hoki pakari mai a Te Waka Huia i tēnei tau. Te āhua nei, te āhua nei, ko Waka Huia tētahi o ngā kapa tautōhito, tētahi o ngā kapa toa whakaihuwaka i ngā wā o mua, e rima, e rima ngā matatini kua riro i a rātou, engari i ngā tau tata nei kua āhua heke rātou i roto i ngā whakaaro o ngā kaiwhakawā, engari te āhua nei, Oh, kua piki anō, kua pakari anō. Hoki pakari mai, ā, ka mihi hoki ki a Moeahi me te pakari o tana tātaki i te tau nei, ā, i konā mātou e mīharo atu ana ki tana mana tipua. Ā, ka kite au i a ia e tātaki ana, ka kite anō hoki a au, ā, i, i tana whāia tonu. ā, me te māia, ā, te tōtō mai, ā, i te wairua o Aunty Vicky ki runga i te atamira maroto tonu mai, ā, i a Moeahi. A hoi anō rā e te iwi, anei rā, ā, ko tērā o ngā kapa rangatira rawa atu, anei ko Te Waka Huia. Reira kome kome atu. Nō reira e hoa, ko Te Waka Huia tētahi o ngā kapa e toru i toa whakaihu waka i tēnei tau i roto o Tāmaki Makaurau. Ko te tuarua i toa whakaihu waka. I te taha o Te Waka Huia me Angitū ko Ngā Tūmanako. Kāre a Ngā Tūmanako i tino eke, tino eke panuku nē rā i te, te Matatini o Tāmaki i, i, te, i tērā tau. Kua tuatahi hoki rātou ki roto o Tāmaki Makaurau. Nō reira, āe, he momo Ohonga ake anō tēnei Koinei te mō te kapa rōpū koi rawa Ngā o te Tūmanako. ao. Whakapono ana au koinei te kapa koi rawa o te ao. Ā, ko te koi o ā rātou nekehanga, koi o te arero, ā, koi o te reo, koi o te kawe, koi ki te ā, whakakanohi mai i ngā mātāpono o tēnei taonga o Te Aho Matua. Me taku mihi ki aku whanaunga raukura o te uru, tērā o ngā kura tuākana o Hoani Waititi, me te marae whānui o Hoani Waititi Marae. Taku whakapae, e ono, e whitu kē ngā kapa i whakakanohi mai i a Hoani Waititi Marae i te tau nei. Kaua noa i runga, i roto tonu i ngā kapa pēnei i a Ngā Tūmanako, i a Manutaki me Te Waka Huia, a Te Tahatū anō hoki, engari i roto i ngā kapa pēnei i Te Aroha, i a Kia Ngāwari, arā anō atu. Nā reira, kia mihia tēnei o ngā kapa tautōhito, te kapa koi o te ao katoa, e te iwi anei rā ko Ngā Tūmanako. Koirā te whakautu, nē rā, koirā te whakautu a ngā tūmanako i te korenga o te angitū i roto o Te Matatini, ana, koirā te whakautu, kua hoki mai anō Kua hoki rātou. pakari mai, kua hoki koi ake mai. Nā, Tēnei ko o ngā. Wakahuia, ko ngā tūmanako, ko angitu. Te kapa I waimarie. toa Te kapa whakaihuwaka waimarie. koutou katoa e toru. Kōrero mai mō tā koutou tū, ai rānei e harikoa tonu ana koutou ahakoa Tokotoru i toa whakaihuwaka. Ko mātou pea te kapa tino harikoa, te noho tahi ki te taumata o ngā tino tohunga o tēnei ao hakahaka. Ana, ko ngā tūmanako tētahi kua puta te ihu i ngā matatini, otirā i te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki i tērā tau. Nā reira, ko rātou tonu i ū tonu ki te taumata. Ana, ko Te Waka Huia te tauira ki a au nei o ēnei mahi kapa haka i ngā tau kua hori, ā, e whakatauira tonu nei i tēnei mea te kounga o ngā mahi a Rēhia. Nā reira, nō mātou nō Angitū te waimarie ki te tū, ki te tau tahi ai ki ēnei o ngā kapa rangatira, e rongo tonu ana i te harikoa a te whānau, otirā i ngā mihi, i ngā whakamānawa kua utaina mai ki runga ki a mātou. Hoi anō rā, me mihi hoki ki a koe Scott, nāu hoki te mōteatea i tito mai, hoi anō rā, koinei ko te whakakanohitanga mai, ko te whakaōkikotanga mai o te whakatangetange riaka i mahuetia mai e tō tāua tohunga Te Wharehuia. Nā reira, tērā o ngā rangatira, nāna tonu te kupu tūwhitia te hopo mai rangatia te angitu. Anei rā, ko te kapa o angitu. Nō reira Pere, taku mōhio kua tutuki ngā whakataetae ā-rohe katoa i a ia nei, ko te mahi kei mua i te aroaro, ko te mate tini, Engari ka aha koutou a Angitu? Whakatā mō te wā poto, Oh, kua tīmata tonu atu Kua rānei? whakatā Angitu, hoi anō rā ahau kua aro kē ki ngā whakataetae ā-motu mō ngā kura tuarua. Nā reira, ka rere tonu ngā mahi haka engari mō te wā nei e mihi ana ki a tātou. Kia ora, tēnā koe Pere, mihi ana ki a koe, hoki tonu mai nei koe ki te kōrero i ngā kōrero mō ngā whakataetae ā-rohe katoa puta noa. noa i te motu. Ka mihi ki a koe Pere Wihongi, kua rangatira te karere i a koe. Tēnā koe, oha, tēnā koe.